Where am I? Lle dwi? Lle dwi? Lle dwi? I live in a shed. Dwi'n byw mewn shed. Dwi'n byw mewn shed. Dwi'n byw mewn shed. I am Kermit. Kermit dwi. Kermit dwi. Kermit dwi. Kermit dwi. I am a penguin. Penguin dwi. Penguin dwi. Penguin dwi. Penguin dwi. I am in a taxi. Dwi mewn tacsi. Dwi mewn tacsi. Dwi mewn tacsi. Dwi mewn tacsi. May I see the car now? Yes, of course. Ga i weld y car wan? Cewch, wrth gwrs. Ga i weld y car wan? Cewch, wrth gwrs. Ga i weld y car wan? Cewch, wrth gwrs. I am not supposed to know. Dwi ddim i fod i wybod. Dwi ddim i fod i wybod. Dwi ddim i fod i wybod. I will still be sleeping. Fydda i dal i gysgu. Fydda i dal i gysgu. Fydda i dal i gysgu. I wanted to be famous. O'n i eisiau bod yn enwog. O'n i eisiau bod yn enwog. O'n i eisiau bod yn enwog. I drank whiskey. Nes i yfed whisky. Nes i yfed whisky. Nes i yfed whisky. How much did you spend yesterday? Faint nes di wario ddoe? Faint nes di wario ddoe? Faint nes di wario ddoe? Did someone else see the shark? Nath rhywun arall gweld y siarc? Nath rhywun arall gweld y siarc? Nath rhywun arall gweld y siarc? Whose back is it in the picture? Is it Costner's back? Cefn pwy sydd yn y llun? Cefn Costner ydy o. Cefn pwy sydd yn y llun? Cefn Costner ydy o. Cefn pwy sydd yn y llun? Cefn Costner ydy o. What is Brittany and where is Brittany? Be 'di Llydaw a lle mae Llydaw? Be 'di Llydaw a lle mae Llydaw? Be 'di Llydaw a lle mae Llydaw? The king doesn't have money. Does gan y brenin ddim pres. Does gan y brenin ddim pres. Does gan y brenin ddim pres. It would be great. Fasai'n grêt. Fasai'n grêt. Fasai'n grêt. Where would you like to eat? Lle fysa ti licio bwyta? Lle fysa ti licio bwyta? Lle fysa ti licio bwyta? I would hide under a car. Faswn i'n cuddio dan gar. Faswn i'n cuddio dan gar. Faswn i'n cuddio dan gar. What would you do if you had more time? Be fysa ti'n neud tasa gen ti fwy o amser? Be fysa ti'n neud tasa gen ti fwy o amser? Be fysa ti'n neud tasa gen ti fwy o amser? What would you do if the world came to an end tomorrow? Be fysa ti'n neud tasa'r byd yn dod i ben yfory? Be fysa ti'n neud tasa'r byd yn dod i ben yfory? Be fysa ti'n neud tase'r byd yn dod i ben yfory? Will you hoover the lounge please? Nei di hwfro'r lolfa, plis? Nei di hwfro'r lolfa, plis? Nei di hwfro'r lolfa, plis? Will you put the kettle on? Nei di roi'r tegell i ferwi? Nei di roi'r tegell i ferwi? Nei di roi'r tegell i ferwi? They won't shoot. Nawn nhw ddim saethu. Nawn nhw ddim saethu. Nawn nhw ddim saethu. Shut up will you? Cau dy geg, nei di. Cau dy geg, nei di. Cau dy geg, nei di. John will phone 'em tonight. Neith John ffonio nhw heno. Neith John ffonio nhw heno. Neith John ffonio nhw heno. She has bruised her leg. Mae hi 'di cleisio'i choes. Mae hi 'di cleisio'i choes. Mae hi 'di cleisio'i choes. Who is happy to pay Clinton's bill? Pwy sy'n fodlon talu bil Clinton? Pwy sy'n fodlon talu bil Clinton? Pwy sy'n fodlon talu bil Clinton? Don't tell anyone. Paid â deu wrth neb. Paid â deu wrth neb. Paid â deu wrth neb. This area is poorer than the others. Mae'r ardal yma yn dlotach na'r lleill. Mae'r ardal yma yn dlotach na'r lleill. Mae'r ardal yma yn dlotach na'r lleill. Has the volcano erupted yet? Ydy'r llosgfynydd wedi echdori eto? Ydy'r llosgfynydd wedi echdori eto? Ydy'r llosgfynydd wedi echdori eto? I know a cucumber that is afraid of cats. Dwi'n nabod ciwcymbyr sy'n ofni cathod. Dwi'n nabod ciwcymbyr sy'n ofni cathod. Dwi'n nabod ciwcymbyr sy'n ofni cathod. If I was richer, I'd buy this house. Taswn i'n fwy cyfoethog faswn i'n prynu'r tŷ 'ma. Taswn i'n fwy cyfoethog faswn i'n prynu'r tŷ 'ma. Taswn i'n fwy cyfoethog faswn i'n prynu'r tŷ 'ma. If the United States is bigger than the United Kingdom, does it mean that the United Kingdom is smaller than the United States? Yes. Os ydy'r Unol Daleithiau'n fwy na'r Deyrnas Unedig, ydy hi'n golygu bod y Deyrnas Unedig yn llai na'r Unol Daleithiau? Yndi. Os ydy'r Unol Daleithiau'n fwy na'r Deyrnas Unedig, ydy hi'n golygu bod y Deyrnas Unedig yn llai na'r Unol Daleithiau? Yndi. Os ydy'r Unol Daleithiau'n fwy na'r Deyrnas Unedig, ydy hi'n golygu bod y Deyrnas Unedig yn llai na'r Unol Daleithiau? Yndi. I was expecting the table to be heavier than this. Oeddwn i'n disgwyl i'r bwrdd fod yn drymach na hyn. Oeddwn i'n disgwyl i'r bwrdd fod yn drymach na hyn. Oeddwn i'n disgwyl i'r bwrdd fod yn drymach na hyn. Have you been vaccinated? Wyt ti wedi cael dy frechu? Wyt ti wedi cael dy frechu? Wyt ti wedi cael dy frechu? The missing student hasn't been seen since he disappeared. Dydy'r myfyriwr ar goll ddim wedi cael ei weld ers iddo fo ddiflannu. Dydy'r myfyriwr ar goll ddim wedi cael ei weld ers iddo fo ddiflannu. Dydy'r myfyriwr ar goll ddim wedi cael ei weld ers iddo fo ddiflannu. The poem that Sian was reading a moment ago means the world to me. Mae'r gerdd o Siân yn darllen gynnau yn golygu'r byd i mi. Mae'r gerdd o Siân yn darllen gynnau yn golygu'r byd i mi. Mae'r gerdd o Siân yn darllen gynnau yn golygu'r byd i mi. The missile that has just landed in my garden is about to explode. Mae'r taflegryn sy'n newydd lanio yn fy ngardd ar fin ffrwydro. Mae'r taflegryn sy'n newydd lanio yn fy ngardd ar fin ffrwydro. Mae'r taflegryn sy'n newydd lanio yn fy ngardd ar fin ffrwydro. If it wasn't for you, I would have stayed in prison for another 3 years. Oni bai amdanat ti, fyswn i 'di aros yn y carchar am 3 blynedd arall. Oni bai amdanat ti, fyswn i 'di aros yn y carchar am 3 blynedd arall. Oni bai amdanat ti, fyswn i 'di aros yn y carchar am 3 blynedd arall. They have decided to refuse to pay their bills from now on. Maen nhw wedi penderfynu gwrthod talu eu biliau o hyn ymlaen. Maen nhw wedi penderfynu gwrthod talu eu biliau o hyn ymlaen. Maen nhw wedi penderfynu gwrthod talu eu biliau o hyn ymlaen.